Тӗлне пултӑр эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Маргарита Мельникова пирӗн паянхи кӑларӑмра. Республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев хӑйӗн ӗҫ вырӑнне йышӑнчӗ. Ирӗке тухакансен ӑсталӑхпа професси пулмалла. Айӑплава пурнӑҫлакансем иртнӗ ҫулхи кӑтартусене пӗтӗмлетнӗ май йӗплӗ пралук хыҫӗнчисем мӗн ӗҫлесе пурӑннине каласа пачӗҫ. Тухтӑртан драматург таран Чӑваш патшалӑх драма театрӗнче Петр Осипов ҫуралнӑранпа 120 ҫул ҫитнине паллӑ турӗҫ. Паян Раҫҫей Президенчӗн Атӑлҫири элчи Игорь Комаров Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑха пурнӑҫлакан Олег Николаевпа паллаштарчӗ. Ӗҫлӗ тӗлпулура правительство пайташӗсем, депутатсем, хуласемпе районсен пуҫлӑхӗсем, халӑх пӗрлӗхӗсен хастарӗсем тата ыттисем те пулчӗҫ. Олег Николаев республикӑшӑн ют ҫын пулманнине, унӑн пӗтӗм пурнӑҫӗ кунта иртнине палӑртрӗ Игорь Комаров. Раҫҫей Президенчӗн ҫу уйӑхӗнчи хушӑвӗсене, унӑн тӑсӑмне Федераци Пухӑвне янӑ ҫырӑвӗнче палӑртнӑ тӗллевсене пурнӑҫлассине мала хумаллине каларӗ. Олег Николаев республикӑри лару-тӑрӑва та, кунти майсене те пӗлнине асӑнчӗ. Халӑхӑн тупӑшӗ, вӑтам пурнӑҫ тӑршшӗ ӳсни тата пурнӑҫ шайне лайӑхлатни ӗҫ-хӗлӗн тӗп кӑтартӑвӗ пулӗ. Олег Николаев Раҫҫей Федерацийӗн Президентне пысӑк тивӗҫ шанса панӑшӑн тав турӗ. Апла пулин те хам яваплӑха туятӑп, терӗ вӑл. Пирӗн кашни кун республика валли мӗн те пулин усӑлли тума, патшалӑхӑн кашни тенкипе тухӑҫлӑ усӑ курма тӑрӑшмалла. Майсемпе вӑйсене пӗрлештермелле, палӑртрӗ Николаев. Калӑпӑр, наукӑпа влаҫ тата бизнес пӗрлешсен ҫеҫ экономика аталанасса шанма пулать. Ҫак сӑмахсем политикӑри хутшӑнусене те пырса тивеҫҫӗ-тӗр. Мероприяти хыҫҫӑн тӗрлӗ политика партийӗн хастарӗсем республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлаканӗ чӑваш халӑхӗшӗн тӑрӑшсан, ӑна аталантарма вӑй ҫитерсен, пулӑшма, пӗрле ӗҫлеме хатӗррине палӑртрӗҫ. Главана лартнӑ ҫынна вӑл пултармалла тесе шутлатпӑр. Малалла пирӗн пурин те пӗрле ӗҫлемелле. Вот. Если чӑнах та республика руководстви паян экономикине, социаллӑ пурнӑҫа ҫӗклет пулать пулсассӑн, ҫӗклесшӗн пулать пулсассӑн, эпир уншӑн тӑрӑшатпӑр та пӗрле ӗҫлетпӗр. Чӑнах та пирӗн вот халь заводсене, ял хуҫалӑхне ҫӗклемелле. Эсир ӑна питӗ лайӑх пӗлетӗр. Тепринчен илсессӗн Шупашкарта ҫуртсем ӳсеҫҫӗ, ӳсеҫҫӗ, ӳсеҫҫӗ. Шупашкар пысӑкланса карӗ уже ҫур республикине йышӑнса тӑрать. Ялсем паян аталанса пыраҫҫӗ. Вот. Ял хуҫалӑх районӗсене паян чӑнах та, ман шутпа, вот, ытларах укҫа памалла та Шупашкар хӑй те вӑл пурӑнма пулать, а ял ҫыннисене паян ытларах пулӑшмалла. Если ҫавӑн пек пулать пулсассӑн, эпир ӑна чӑнах та пулӑшма питӗ хатӗр, пӗрле ӗҫлӗпӗр. Республикӑна аталантарас тӗлӗшпе мӗнле ӗҫлессине вара Олег Николаевпа Игорь Комаров ӗҫ сӗтелӗ хушшинче сӳтсе яврӗҫ. Олег Алексеевич республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене авӑн уйӑхӗн 13-мӗшӗччен пурнӑҫлӗ. Ун чухне вара суйлавра Чӑваш Ене малашне кам ертсе пырасси паллӑ пулӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Ирина Волкова, Павел Иритков, Андрей Шоклев. Республикӑра сывлӑх сыхлав тытӑмне пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Ҫулсеренех ялсемпе хуласенчи сыватмӑшсене, сывлӑх сыхлавӗн объекчӗсене юсаса ҫӗнетеҫҫӗ. Вӗсем паянхи куна тивӗҫтермелле. Шупашкарти ача-пӑча пульницинче те юсав ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Вӗсем вӗҫленсен кунта ҫӳрекен ашшӗ-амӑшне те, ачи-пӑчине те хальхинчен чылай меллӗрех пулӗ. Юсав ӗҫӗсем пыни яланхи ӗҫ йӗркине пӑсмасть. Хӑшӗ-пӗри сывлӑха ҫирӗплетме, теприсем вара тухтӑртан канаш ыйтма килеҫҫӗ. Кунти сыватмӑша ҫӳрекенсем лару-тӑрӑва ӑнланаҫҫӗ. Юсав ӗҫӗсем вӗҫленессе чӑтӑмсӑр кӗтеҫҫӗ. Кашниех тухтӑр патне ҫутӑ та хӑтлӑ пӳлӗме кӗрсе тивӗҫлӗ медицина пулӑшӑвӗ илме ӑнтӑлать-ҫке. Пирӗн больницӑра пырать перекетлӗ поликлиника проекчӗ. Ҫавна май питӗ нумай ремонт, ремонтсем пыраҫҫӗ. Хальхи вӑхӑтра вӗсем вӗҫленсе пыраҫҫӗ ӗнтӗ. Анчах та хӑш-пӗр ӗҫӗсем туса пӗтернӗ. Калапрӗ ӗнтӗ пӗр пӗчӗк ачасен виҫ ҫула ҫитиччен диспансеризаци вӗсене ҫав отделени, отделени тепӗр ӗнтӗ здорового ребенка. Вӑл хальлӗхе ӗҫлет. Сыватмӑша килекен ачасем черетре ларма тивӗҫлӗ мар. Тухтӑр патне кӗриччен шӑпӑрлансем кану, вӑйӑ лапамӗсенче вӑхӑта ирттерме пултарӗҫ. Пепкесене салтӑнтарса тӑхӑнтартмалли ятарлӑ сӗтелсем вырнаҫтарма ӗлкӗрнӗ ӗнтӗ. Ҫакӑ ашшӗ-амӑшне ҫӑмӑллӑх кӳрет. Пирӗн поликлиникӑра халӗ ача-пӑчасене медосмотр тухма питӗ ҫӑмӑл. Участокра ӗҫлекен медицинская сестра ачасене медосмотра ҫырӑнтарать те килне кайса, патронажа килне кайсан памятка парса хӑварать. Хӑш куна, мӗнле вӑхӑта пациент медосмотр тухма ҫырӑннӑ. Поликлиникӑна килсен амӑшӗпе ача чирлӗ ачасемпе тӗл пулмасӑр сразу здоровое отделенине кӗрет. Кирлӗ анализсем сдавать тӑвать, УЗИ, ЭКГ тӑвать кирлӗ пулсан, кайран пӗтӗм специалистсене тухать те, юлашкинчен вара педиатр патне кабинета кӗрет. Юсав ӗҫӗсем вӗҫленни ача-пӑча клиника больницин медицина пулӑшӑвӗн пахалӑхне пур енчен те ӳстерӗ. Меллӗ пулнипе танах хӑвӑрт та тӗрӗсрех ӗҫлекен хатӗрсем вырнаҫтараҫҫӗ кунта. Тӗп хулара кӑрлач уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче хута кайнӑ республикӑри чи пысӑк поликлиникӑра та вӑхӑта перекетлессине мала кӑлараҫҫӗ. Паян хыпарсен кӑларӑмӗ хыҫҫӑн эфира тухакан тӗплӗ калаҫура Шупашкарти тӗп больницӑн тӗп врачӗ Татьяна Маркелова ҫакӑн пирки калать, ытти ыйтӑва хуравлать. Малалла ытти хыпарсем. Ирӗке тухакансен пурин те ӑсталӑх пулмалла. Вӑл е ку япалана тума пӗлни вӗсене малашнехи пурнӑҫра пулӑшмалла. Ҫак ыйту тавра калаҫрӗҫ айӑплава пурнӑҫа кӗртекен службӑн республикӑри управленийӗн анлӑ ларӑвӗнче. Ӗшеннӗ хыҫҫӑн пахчара е урамра канса лармалли чатӑр е сак. Йӗплӗ карта хыҫӗнче пурӑнакансем йывӑҫран темӗн те тума пултараҫҫӗ. Тимӗр те вӗсемшӗн ют мар. Унран та нумай япала ӑсталама пӗлеҫҫӗ. Ирӗклӗхсӗр хӑварнисен аллинче те йӗппе ҫип те кал-кал вылять. Ҫакӑ йӗплӗ пралук хыҫӗнче мӗн пулса иртнине кӑтартса паракан куравра та палӑрчӗ. Айӑпланнисем хӑйсем валли пахча ҫимӗҫе те хӑйсемех ҫитӗнтереҫҫӗ, тӑварласа хӗле хатӗрлеҫҫӗ. Пӗлтӗртенпе аш-какайпа та ӗҫлеме пуҫланӑ. Айӑплава пурнӑҫа кӗртекен федераллӑ службӑн республикӑри управленийӗн анлӑ ларӑвӗнче палӑртнӑ тӑрӑх, саккуна пӑснисем тавара сутлӑха та кӑлараҫҫӗ. Акӑ, малтанхи ҫулпа танлаштарсан, пӗлтӗр тупӑш та самай пысӑкланнӑ. Айӑпланнисен таварӗсене сутса 900 миллион тенке яхӑн укҫа ӗҫлесе илнӗ. Паян айӑплава пурнӑҫа кӗртекен федераллӑ службӑн республикӑри управленине 11 учреждени кӗрет. Вӗсен шутӗнче ҫирӗп е пӗтӗмӗшле режимлӑ юсав колонийӗсем, сыватупа юсав ҫурчӗ тата ытти те. 2018-мӗш ҫулти ӗҫ-хӗлпе республикӑри управлени Раҫҫейре пӗрремӗш вырӑнта пулнӑ. Айӑплава пурнӑҫа кӗртекен федераллӑ службӑн республикӑри управленийӗн ертӳҫи Александр Работа палӑртнӑ тӑрӑх, вӗсем иртнӗ ҫул та лайӑх ӗҫленӗ. Судпа айӑпланнисем колонирен тухса тарнӑ тӗслӗх пулман. Вӗсем вӑхӑтне усӑллӑ та тухӑҫлӑ ирттерес тесе тӑрӑшаҫҫӗ республикӑра. Професси алла илни пурнӑҫра хӑйсем вырӑнне тупма пулӑшмалла. Пӗр-пӗр ӗҫе хӑнӑхтармасӑр ирӗке кӑлармалла мар. Ҫакна шута хурса ӗҫлеҫҫӗ яваплисем. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Андрей Шоклев. Пушарта шар курнисене пулӑшу кирлӗ. Красноармейски районӗнчи Кӳлхӗрри ялӗнче кӑрлачӑн 19-мӗшӗнче пысӑк инкек пулнӑ. Степановсен ҫемйи кил-ҫуртсӑр тӑрса юлнӑ. Инкекре кил хуҫин пурнӑҫӗ татӑлнӑ. Кӑрлачӑн 19-мӗшӗнче 18 сехет те 14 минутра ҫӑлав службине Кӳлхӗрри ялӗнче хӗрлӗ автан алхасма тытӑннӑ пирки шӑнкӑравласа пӗлтернӗ. Пушар вӑхӑтӗнче Галина Степанован мӑшӑрӗ килӗнче пӗчченех пулнӑ. Шел пулин те пӳртрен тухса ӗлкӗреймен вӑл. Ирина Николаевна ман юлташ ӗнтӗ вӑл. Эпир пӗр вӑхӑтра пӗр ҫулта пӗрлешнӗ. Йӑмӑксем пек ӗнтӗ, сестрасем пекех пурӑнатпӑр пӗрле. Питӗ пысӑк хуйхӑ пулса иртрӗ ун кил-ҫуртӗнче. Вӑл ман патне каҫхине ларма пынӑччӗ. Сосед арҫын ачи пырса шаккарӗ пире. Эсир ҫунаттӑр тесе Иринӑна ӗнтӗ. Эпир чупса килнӗ ҫӗре уже малтан тӗтӗм кӑначчӗ. Кил хушшине кӗнӗ ҫӗре котельнӑйӗнчен уже ҫулӑмӗ тухма пуҫларӗ. Буквально пӗр вун минут хушшинче, наверное, ӑнланса та илеймерӗмӗр. Ҫулӑм малти пайӗ ҫине сиксе ӳкрӗ уже. Пушарнӑйсем киличчен малти пӳрт ҫунма пуҫланӑ. Ял ҫыннисем те витрепе шыв йӑтса вут-ҫулӑма сӳнтерме тӑрӑшнӑ, ҫапах та ӑна ҫӗнтерме май килмен. Паян Ираида Степанова юлташӗ патӗнче пурӑнать. Ял-йыш мана ҫав кунах пулӑшу пама пуҫларӗҫ. Ӑшӑ сӑмахпа япала тӑрса юлманнипе камӑн хӑйӗн мӗн пур ҫав вӑхӑтрах мана, мӗнле калас, хӑйсем ҫинчен хыпса хӑвӑртрах фуфайка та уртса ячӗҫ. Тепри хӑвӑртрах алсиш тӑхӑнтартрӗ. Эпӗ ӗнтӗ чӑнах та пулӑшу кӗтетӗп. Мӗнле халь? Я тухса кайма пулӗ куҫа хупса чӑнах та. Ну, ман ҫакӑнта 30 ҫул пурӑннӑ ачасем пур. Вот ачасем килсех ҫӳресшӗн. Ӗнтӗ ман мӑшӑр ҫунса карӗ. Пӗрле пулнӑ пулсассӑн ӗнтӗ тата поддержка пулнӑ пулсассӑн, вӑл ҫумра пулнӑ пулсассӑн пӗрле ҫӑмӑлрахчӗ ӗнтӗ мана. Хӗл варринче нимсӗр юлнӑ Ираида Степановӑна Карай ял тӑрӑхӗн администрацийӗ те, ку тӑрӑхра пурӑнакансем те инкекре пӗччен пӑрахса хӑвармасса шантараҫҫӗ. Кам мӗн чул пултарать, пӗр ҫын пек пулса пуҫтарса пулӑшу кӳтӗмӗр. Ҫак кунсенче пӗтӗм ял-йышпа пуҫтарӑнса ҫунса пӗтеймен япаласене пуҫтарса тасатса тирпейлесе пулӑшрӑмӑр. Карта тытса, тепӗр кунех карта тытса хума та пулӑшрӑмӑр ял халӑхсемпеле. Хамӑр енчен Николай Федорович Угаслов патне ыйтупа тухса кирпӗчпе пулӑшма шантараппӑр. Ҫуркунне енне тухсассӑн юр пӗтсессӗнех кил-ҫурта ниме майӗпе лартма пулӑшатпӑр. Пурӑнмалли ҫурта кӗске вӑхӑтра ҫӗклесе лартма Степановсен укҫа-тенкӗ енчен вӑй-хал ҫитмест. Ҫавӑнпа та вӗсем ырӑ ҫынсем май пур таран пулӑшасса шанаҫҫӗ. РСФСР тава тивӗҫлӗ тухтӑрӗ, чӑваш халӑх ҫыравҫи, Чӑваш СССР искусствӑсен тава тивӗҫлӗ деятелӗ. Ӗҫӗсене пысӑк хак парса ҫапла сумлӑ ятсемпе чысланӑ ӑна. Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗнче Петр Осиповӑн асӑну каҫӗ иртрӗ. Сурхури сӑри ҫапла ят панӑ хӑйӗн пьесине Петр Осипов. Вӑл 20-мӗш ӗмӗр пуҫламӑшӗнчи пулӑмсене сӑнлать. Революци хумханӑвӗсем, колхоз йӗркеленнӗ вӑхӑтсем чӑваш ялӗсене те пырса тивеҫҫӗ. Спектакле Петр Осипов ҫуралнӑранпа 120 ҫул ҫине халалланӑ. Лартаканӗ Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ Наталья Сергеева. Петр Николаевич Осипов пултарулӑхӗпе интересленме пуҫласан эпӗ анраса карӑм. Мӗншӗн тесен ҫав тери пур енлӗ те ҫын. Ҫавӑнпа та хама хам сӑмах патӑм. Ун мӗнле те пулин пьесине илсе паянхи кун сцена ҫинче лартатӑпах. Нумай-нумай шутланӑ хыҫҫӑн, нумай пьесӑсем шыраса пӑхнӑ хыҫҫӑн вара «Ылханлӑ йӑх» текен пьеса патӗнче чарӑнтӑм. Паллах, эпир ӗнтӗ ӑна улӑштарнӑ. Ҫапах та драматург малтан ӑна хӑйӗн пӗрремӗш вариантне Сурхури сӑри ят панӑ. Ҫавӑнпа та ҫав ятпах кӑларас терӗмӗр. Драматург Петр Осипов режиссер пулса 25 спектакль лартнӑ. Вырӑс классикӗсене чӑвашла куҫарнӑ. Вӑл ҫырнӑ пьесӑсене «Айдар», «Кушар», «Икӗ каччӑн пӗр шухӑш» чӑваш драма театрӗн сцени ҫине кӑларнӑ. Пурӗ вӑл 23 пьеса ҫырнӑ. Максимов-Кошкинский ӳкернӗ «Хура юпа» фильмра тӗп роле выляма шанса панӑ ӑна. Сцена ҫинче пурӗ 40 ытла сӑнар калӑпланӑ. Константин Ивановӑн «Нарспи» поэминчи Михетертен пуҫласа Антон Чеховӑн хирургийӗнчи тухтӑр таранах. Тӗлӗнмелле ӑста ҫын пӗр енчен искусствӑна парӑннӑ ҫын, тепӗр енне медицинӑна парӑннӑ ҫын. Ҫавӑ тӗлӗнтерет те Чехов пулнӑ ҫын пекки вырӑссен. Вот пирӗн Петр Осипов. Ҫавӑнпа та питӗ мухтанас килет, ҫав тери юратас килет, асӑнса хӑварас килет ҫавна. 1918 ҫулта Петр Осипов ашшӗне панӑ сӑмаха тытса Хусан университетӗнчи медицина факультетне вӗренме кӗрет. Шупашкара таврӑнсан больницӑра терапи уйрӑмне ертсе пынӑ вӑл. Чӑвашсен пӗрремӗш актриси, ҫӗршывӗпех палӑрнӑ Тани Юн ҫуралнӑранпа 117 ҫул ҫитрӗ. Халӑхӑн пултарулӑх хӗрне, унӑн ырӑ ӗҫне чӑвашсем паянхи кун та сума сӑваҫҫӗ, пысӑка хурса хаклаҫҫӗ. Тани Юн пурнӑҫран 43 ҫул каялла уйрӑлнӑ пулин те унӑн ячӗ халӑх чӗринче ӗмӗр-ӗмӗр упранать. Вӑл чӑваш киноне, театр ӑсталӑхне аталантарас ӗҫшӗн чунне парса ырми-канми вӑй хунине пурте пӗлеҫҫӗ ӗнтӗ. Сӑнӗпе хӳхӗм, кӗлеткипе хитре, пултарулӑхӗпе, ӑсталӑхӗпе вӗҫӗмсӗр пулнӑран куракансем ӑна тӳрех килӗштернӗ. Вӑл ӳкерӗннӗ фильмсене Совет Союзӗнче те, ют ҫӗршывсенче те кӑтартнӑ. Паянхи кун та чӑваш халӑхӗ Тани Юн ятне типтерлӗ упрать. Унӑн пултарулӑхӗ чылай ҫынна ӗҫлеме хавхалану парса тӑрать. Эпир хамӑр йӑлана кӗнӗ тӑрӑх Тани Юн вилтӑприсене килсе ӑна тав тӑватпӑр. Тата ӗнтӗ хӑйне евӗрлӗ пирӗн ӑна эпир каласа паратпӑр. Иртнӗ ҫул хушшинче мӗнле ҫитӗнӳсем туни пирки. Халӑха аталантарма хистекен киносем, хамӑр чӑваш пулнишӗн мухтанакан киносем ӳкересшӗн эпир. Ҫак ӗҫре пире Тани Юн тата унӑн мӑшӑр Максим Кошкинский хавхалантарса пыраҫҫӗ. Эпир ӑна туйса тӑратпӑр. Тани. Тани Юнпа унӑн мӑшӑрӗ Иоаким Максимов-Кошкинский чӑваш киноне кашни ялта, хулара кӑтартасси ҫинчен ӗмӗтленнӗ. Хӑйсем пурӑннӑ тапхӑрта ҫакна пурнӑҫа кӗртеймен пулин те, халӗ вӗсем чунтан шаннӑ, ӗмӗтленнӗ ӗҫ вӑй илсе пырать. Акӑ кӑҫал республикӑри тӗрлӗ ял-хулара пуҫласа чӑваш кино эрнисене ирттереҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтра, паллах, Тани Юнпа Иоаким Максимов-Кошкинский ырӑ ятне асӑнаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Олег Цыпленков. Малалла сире шӑл сиплевӗнче усӑ куракан ҫӗнӗ технологисем пирки тата тутлӑ та техӗмлӗ ҫимӗҫ ӑҫта туянмалли ҫинчен каласа парӑпӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Чӑваш Енре кӑна мар, Раҫҫейӗпех ят-сум ҫӗнсе илнӗ Дентамед стоматологи клиникинче час-часах шӑл тухтӑрӗсен ӑсталӑхпа практика конференцийӗсене йӗркелеҫҫӗ. Черетлӗ тӗлпулура лазер технологийӗсем пирки сӑмах хускатрӗҫ. Дентамед клиникӑра лазерпа ӗҫлеме 10 ҫул каяллах тытӑннӑ. Терапевтсем, пародонтологсемпе ортодонтсем тата ыттисем те ку меслетпе хӑйсен ӗҫӗнче усӑ кураҫҫӗ. Лазерпа пепкесен шӑлӗсене те, ача кӗтекен хӗрарӑмсен шӑлӗсене те сиплеҫҫӗ. Паллах, технологисем пӗр вырӑнта тӑмаҫҫӗ, ҫавӑнпа та хӑйсен ӗҫӗнче ҫӗнӗлӗхпе усӑ курма хӑнӑхнӑ тухтӑрсен пӗлӗвне ӳстерес енӗпе ҫине тӑрса ӗҫлеҫҫӗ. Профилактика ӗҫне пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Час-часах кунти стоматологсем конференцисемпе лекцисене, ӑсталӑх класӗсене хутшӑнаҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах ытти регионти ӗҫтешӗсене те професси вӑрттӑнлӑхне вӗрентме, тӗнче стандарчӗсене алла илме пулӑшаҫҫӗ. Юлашки вӑхӑтра вӑл лазер ӗнтӗ питӗ сарӑлса карӗ, хӑйне шӑл сипленӗ вӑхӑтра усӑ курнипе. Лазер пире пулӑшать шӑл сиплеме пӗчӗк ачасене тата шӑл сипленӗ чухне, шӑл каналӗсене юсанӑ чухне тата вот слизистые те пӗр десна тетпӗр, ҫавсене сипленӗ чухне тата шӑлсене шӑратнӑ чухне те куна ӗнтӗ пирӗн калатпӑр, шӑл тухтӑрсем пӗтӗм дисциплинӑпа, пӗтӗм специальностьпе усӑ кураҫҫӗ. Паянхи кунран кая юлас мар тесе яланах вӗренетпӗр. Тухтӑрсем шӑла ыраттармасӑр сиплесси пирӗн тӗп тӗллев теҫҫӗ. Дентометра вара сиплеҫҫӗ ҫеҫ мар, тӗп хулара пурӑнакансемпе Шупашкар хӑнисене сывлӑхпа пӗрлех илӗртӳлӗх те парнелеҫҫӗ. Тутлӑ та техӗмлӗ апат хатӗрлеме паха ҫимӗҫ кирлине кашни кил хуҫи пӗлет. Экологи тӗлӗшӗнчен таса, пахалӑхлӑ апат-ҫимӗҫе вара Хевешский суту-илӳ центрӗнче туянма пулать. Елена Гаврилова час-часах кунта аш-какай туянма килет. Кунта хакӗ те йӳнӗ, пахалӑхӗ те савӑнтарать. Кунта ҫутӑ, ӑшӑ, какай илме пулать, тем тӗрлӗ какай та илме пулать. Чӑх какайӗ, сысна какайӗ, пӑру какайӗ илме пулать кунта. Ҫӑмарта питӗ ассортимент лайӑх, ҫӑмарта сутаҫҫӗ кунта. Пулӑ питӗ лайӑх сутаҫҫӗ. Веҫех свежий курӑнать. Ну, пӗрре кӑна килместпӗр, кашни кун тенӗ пекех килетпӗр. Хевешский суту-илӳ ҫуртӗнче пӗтӗмпех пӗр вырӑнта туянма пулать. Тӗрлӗ йышши пылак ҫимӗҫ, мӑйӑр, типӗтнӗ улма-ҫырла, мӗнпур апат-ҫимӗҫ пӗр вырӑнта пулни питӗ меллӗ. Хими хутӑшӗсемсӗр, витаминсемпе пуян ҫимӗҫсем сывлӑхшӑн та усӑллӑ. Ешӗл ҫимӗҫ те кашни туякана сивӗ кунсенче савӑнтарӗ. Пахчара ӳсмест, укроп, петрушка пӗтнӗ, килтӗм рынока илме. Кунта питӗ шӑршӑ те паха, свежий. Купӑста та илетӗп кунтах, улма та кунта илсе каятӑп. Унсӑр пуҫне Хевешский комплекс апат-ҫимӗҫ пахалӑхӗпе хӑрушсӑрлӑхне пысӑк тимлӗх уйӑрать. Пулӑ, аш-какай, сӗт-ҫу таварӗ сӗтел ҫине лекиччен ҫивӗч тӗрӗслев урлӑ тухать. Тумтире улӑштарас шухӑшлисем те кунта кӑмӑла каякан япала туянӗҫ. Пикесем те, каччӑсем те шлепке, перчетке, атӑ-пушмак, капӑрлӑхсем суйласа илме пултарӗҫ. Хуҫалӑхра кирлӗ хатӗр-хӗтӗре те кунтах тупма пулӗ. Кил-ҫурт, пахча, кану валли кирлӗ тавар суйламалӑх пур. Кил-ҫурта илем кӳртес текенсене вара сӗтел-пукан савӑнтарӗ. Хевешский кашнин кӑмӑлне тивӗҫтерӗ. Пысӑк павильонсем, автомашинӑсене лартмалли ятарлӑ вырӑнсем ҫӑмӑллӑх кӳрӗҫ.